A kú dédé àsìkò yìí ẹ̀yin èèyàn mi nínú ilé. Mo kọ́kùnrin mo kóbìnrin, mo kí ọmọdé, bẹ́ẹ̀ ni mo kí ẹ̀yin àgbàlagbà. Ojú tẹ́ fi ń wò mí ojú náà ní fọ́, etí tẹ́ fi ń gbọ́ mi etí náà ní di. Àní bá wọn gbé sọnù bí ò ṣe bí ọmọ. Níbikíbi tí ẹ bá ti ń wò mí, tó bá jẹ́ àárọ̀ ni ẹ wà, mo kí yín, ẹ káàárọ̀. Tó bá jẹ́ ọ̀sán, ẹ káàsán. Tó bá jẹ́ alẹ́, ẹ káalẹ́. Ojú tẹ́ fi ń wò mí ojú náà ní fọ́, etí tẹ́ fi ń gbọ́ mi etí náà ní di. Àtìmí àtẹ̀yin ìyànbá tó kù tọ́ nínú fi parí. Àárí tiwa ṣe ní tá a lé tá a bá lọ́jọ́ tó kọjá kọ́dé tó parí á tẹ̀ wá lọ́wọ́. Ọdún tuntun tó ń bọ̀ wájú tá à ń wò lọ́ọ̀kan yìí á péjú ṣe. Ọdún yóò wá tù wá lára, kò ní lè kókó mọ́ wa. Ní tá bá dáwọ́lé yóò yọrí sí rere. Ní tá bá béèrè Elédùmarè, ọba dániwáyé, ọba ṣẹ̀dá ayé, ọba ṣẹ̀dá ọ̀run á ṣe fún wa. Kí ni mo fẹ́ sọ̀rọ̀ pẹ̀ fún wa lénìí? Òun náà ni obìnrin tí ó bá bímọ àbí obìnrin tó lóyún, obìnrin tó lóyún tí wá lọ sí scan tó sọ pé ọmọ jókòó sí nínú. Tó ti yé yín? Sọ̀rọ̀ mi yé yín? Obìnrin tó lọ sí scan oyún ti pósù 5, ọmọ wá jókòó, ọmọ ò yí padà, ọmọ kàn dúró gidi. Kí wá láwàá? Nǹkan kékeré náà ni, ẹ máa bá mi ká lọ. Ṣẹ́rí, á lọ wá ẹja àrọ̀ àti ewé àpadà. Ewé àpadà, ẹ̀wọ̀n tó ń pè ní ewé àlùpàídà. Ewé àlùpàídà, òun náà ni wọ́n ń pè ní ewé àpadà. Iyekíye, ẹ jẹ́ ká lọ̀ ọ́, ó kúnná, ó lè jẹ́ tútù, ó lè jẹ́ gbígbẹ. Ẹ jẹ́ ká lọ̀ mọ́ ata ṣẹ̀mbáyé tí a mọ̀ sí ata àjọ̀sì. Ó ti yé yín? Ẹ jẹ́ ká lọ̀ kó kúnná. Ẹ jẹ́ ká ra ẹja àrọ̀, ká gé, ká fọ ogun tí ò dánú ẹ̀, ká yọ́ dànù ètò sì jẹ́ ń bẹ̀. Ká wá fi ṣe ẹja àrọ̀ fún obìnrin tí ọmọ jókòó sí nínú tí ò yí padà. Ká fi ṣe fún kó jẹ. Kó jẹja yẹn, tó bá fẹ́ jẹja yẹn kó bẹ̀rẹ̀ láti àárín orí. Kò jù báyẹn lọ, ìyẹn fún oyún tí ò yí padà, àṣejẹ oyún tí ò yí padà. Sẹ́rí obìnrin ìyẹn ti dúró báyẹn o, ìyẹn dúró bẹ́ẹ̀. Ẹlẹ́ẹ̀kejì, ẹ jẹ́ ká lọ wá àkàrà àtàn. Ẹ wò pé kí wọ́n ń pè lákàrà àtàn. Imí gbígbẹ, imí tá àmọ́ ẹni tó sú, a máa ń lò ó ká fi tún nǹkan ṣe. Àwọn kan mọ̀ ọ́n, wọ́n fi ń ba tèèyàn jẹ́. Ẹ ti mọ̀ wọ́n? Tá fi ń ba ti. Kò sí nǹkan tí ó ṣe ẹni tó ní imí yìí. Imí tá a bá mú yìí, kò sí nǹkan tí ó ṣe ẹni tó ní. Páà tí ó ṣe ò sí. Kò sábúrú kankan tí ó ṣe ẹni tó yàgbẹ́ sílẹ̀. Òun náà ń pè ní àkàrà àtàn. Tó ti yé yín? Èyí tó bá gbẹ, ẹ jẹ́ ká lọ̀ kó kúnná. Bá ti wá lọ̀ tó kúnná, báwo la ṣe wá ṣe? Á wá bu díẹ̀ ń bẹ̀. Obìnrin tí oyún ò yí padà, tọ́mọ jókòó sí nínú tí ò yí padà nú ẹ̀. Á wá bu ẹbu tá a ti lọ̀ ní àkàrà àtàn yìí. Á wá ní kí obìnrin yẹn kó ká, tó ti yé yín? Kó kásẹ̀ sókè. Kó kásẹ̀ sókè báyìí láti ibi ikùn báyìí. Á mọ̀ fi rá, ó ní gbólóhùn. Á ní tí alájá bá pe ajá, ajá á jẹ́. Tí alájá bá pe ajá, ajá á jẹ́. Tí alájá bá pe ajá, ajá á jẹ́. Ẹ máa fi ra ikùn obìnrin yẹn. Á wá ní ìwọ ọmọ tó wà nínú lágbájá, ọmọ lágbájá, kó yíra padà lónìí. Ìwọ ọmọ tó wà nínú lágbájá, ọmọ lágbájá, kó yíra padà lónìí. Torí tí alájá bá pe ajá, ajá á jẹ́. Yíra padà lónìí. Kúrò níbi tó wà, kó yíra padà. Pẹ̀lú ògo Ọlọ́run, ọmọ yóò yí padà. Àṣírí àwọn àgbàlagbà ni. Àṣírí àwọn bàbá wa ni.
kò jù báyẹn lọ. Ìyẹn fún obìnrin tí ọmọ ò yí padà nínú ẹ̀ àbọ́mọ jókòó sí nínú, kò jù báyẹn lọ. Ẹ má gbàgbé àti subscribe sórí ìkànnì yìí, bá mi share fídíò yìí káàkiri fún àǹfààní ẹlòmíì. Bá mi share fídíò yìí, ẹ comment tí ò bá yé yín, ẹ béèrè. Mo dúpẹ́ lọ́wọ́ yín tí ẹ pè mí, mo dúpẹ́ gidigidi lọ́wọ́ yín. Nǹkan tí ò yé yín ẹ béèrè. Mo dúpẹ́ lọ́wọ́ yín tí ẹ gbogbo yín pátápátá náà mo dúpẹ́ fún yín. Ẹ̀yin tẹ́ ti subscribe sórí ìkànnì yìí, owó ò ní tán lọ́wọ́ yín. Ẹ̀yin náà kan tọ́kẹ́ tó rí kan. Ẹ̀yin tẹ́ ti subscribe, ẹ gbìyànjú, ẹ jọ̀ọ́ a bẹ̀ yín, bá wa subscribe, bá wa share fídíò yìí káàkiri. Ẹ má gbàgbé gbogbo nǹkan tí mo ń sọ, ẹ máa kọ́lẹ̀, ẹ máa jẹ́ ká máa kọ́. Táwo ò bá lò ó, tí ò bá sì wúlò fún wa lénìí, yóò padà wúlò fún wa lọ́la. Yóò ṣe ọ̀pọ̀lọpọ̀ èèyàn míì tó wà lẹ́gbẹ̀ẹ́ yín náà láǹfààní. Orúkọ mi ò yí padà. Orúkọ mi náà ni Dr. Azeez Abolade. Ojú tẹ́ fi ń wò mí, ojú náà ò ní fọ́. Ojú tẹ́ fi ń gbọ́ mi, etí náà ò ní di. Ire o.